Se voir le plus possible, sonner. Se voir le plus possible et s'aimer seulement, sans ruse et sans détour, sans honte ni mensonge, sans qu'un désir nous trompe ou qu'un remords nous ronge, vivre à deux et donner son cœur à tout moment, respecter sa pensée aussi loin qu'on y plonge, faire de son amour un jour au lieu d'un songe, et dans cette clarté respirer librement, ainsi respirer l'or et chanter son amant. Vous, dont chaque pas touche à la grâce suprême, c'est vous, la tête en fleurs, qu'on croirait sans souci, c'est vous qui me disiez qu'il faut aimer ainsi. Et c'est moi, vieil enfant du doute et du blasphème, qui vous écoute et pense, et vous répond ceci. Oui, l'on vit autrement, mais c'est ainsi qu'on aime. Lettre de Georges Sand à Alfred de Musset. Cher ami, je suis tout ému de vous dire que j'ai bien compris l'autre jour que vous avez toujours une envie folle de me faire danser. Je garde le souvenir de votre baiser. Je voudrais bien que ce soit une preuve que je puisse être aimé par vous. Je suis prête à montrer mon affection, toute désintéressée et sans calcul. Et si vous voulez me voir aussi, vous dévoiler, sans artifice, mon âme toute nue, venez me faire visite, nous causerons en amis franchement. Je vous prouverai que je suis la femme sincère, capable de vous offrir l'affection la plus profonde comme la plus étroite amitié. En un mot, la meilleure épouse dont vous puissiez rêver. Puisque votre âme est libre, pensez à l'abandon où je vis est bien longue, bien dure et souvent bien insupportable. Mon chagrin est trop gros. Accourez donc vite et venez me voir et venez me faire oublier. À vous, je veux me soumettre entièrement. Votre poupée, Jean-Pierre Rivet, Copperail, 2019. Le poète. Du temps que j'étais écolier, je restais un soir à veiller dans notre salle solitaire. Devant ma table vint s'asseoir un pauvre enfant vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Son visage était triste et beau. À la lueur de mon flambeau, dans mon livre ouvert, il vint lire. Il pencha son front sur sa main et resta jusqu'au lendemain, pensif, avec un doux sourire. Comme j'allais avoir 15 ans, je marchais un jour à pas lents dans un bois sur une bruyère. Au pied d'un arbre vint s'asseoir un jeune homme vêtu de noir, qui me ressemblait comme un frère. Je lui demandai mon chemin. Il tenait un luth d'une main, de l'autre un bouquet d'églantines. Il me fit un salut d'ami et, se détournant à demi, me montra du doigt la colline. À l'âge où l'on croit à l'amour, j'étais seule dans ma chambre un jour, pleurant ma première misère. Au coin de mon feu vint s'asseoir un étranger vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il était morne et soucieux. D'une main, il montrait les cieux et de l'autre, il tenait un glaive.
De ma peine, il semblait souffrir, mais il ne poussa qu'un soupir et s'évanouit comme un rêve. À l'âge où l'on est libertin, pour boire une tasse dans un festin, un jour je soulevai mon verre. En face de moi vint s'asseoir un convive vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il secouait sous son manteau un haillon de pourpre en lambeaux. Sur sa tête, une myrte stérile. Son bras maigre cherchait le mien et mon verre, en touchant le sien, se brisa dans ma main débile. Un an après, il était nuit, j'étais à genoux près du lit où venait de mourir mon père. Au chevet du lit vint s'asseoir un orphelin vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Ses yeux étaient noyés de pleurs. Comme les anges de douleur, il était couronné d'épines. Son loup à terre était gisant, sa pourpre de couleur de sang et son glaive dans sa poitrine. Je m'en suis si bien souvenu que je l'ai toujours reconnu à tous les instants de ma vie. C'est une étrange vision et cependant, ange ou démon, j'ai vu partout cette ombre amie. Lorsque plus tard, las de souffrir, pour en être ou pour en finir, j'ai voulu m'exiler de France. Lorsqu'impatient de marcher, j'ai voulu partir et chercher les vestiges d'une espérance. À Pise, au pied de l'Apennin, à Cologne en face du Rhin, à Nice au penchant des vallées, à Florence au fond des palais, à Brigue dans les vieux chalets, au sein des Alpes désolées. À Gênes, sous les citronniers, à Vevey sur les verts pommiers, au Havre devant l'Atlantique, à Venise, à l'affreux Lido, où vient sur l'herbe d'un tombeau mourir la pâle Adriatique. Partout où, sous ces vastes cieux, j'ai laissé mon cœur et mes yeux, signant d'une éternelle plaie, partout où le bateau ennuyé, traînant ma fatigue après lui, m'a promené sur une clé, partout où, sans cesse altéré de la soif d'un monde ignoré, j'ai suivi l'ombre de mes songes, partout où, sans avoir vécu, j'ai revu ce que j'avais vu, la face humaine et ses mensonges. Partout où, le long des chemins, j'ai posé mon front dans mes mains et sangloté comme une femme. Partout où j'ai, comme un mouton qui laisse sa laine au buisson, senti se dénuder mon âme. Partout où j'ai voulu dormir, partout où j'ai voulu mourir, partout où j'ai touché la terre, sur ma route est venu s'asseoir un malheureux vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Qui donc es-tu, toi, que dans cette vie je vois toujours sur mon chemin? Je ne puis croire à ta mélancolie que tu sois mon mauvais destin. Ton doux sourire a trop de patience, tes larmes ont trop de pitié. En te voyant, j'aime la providence, ta douleur même est sœur de ma souffrance. Elle ressemble à l'amitié. Qui donc es-tu,
Tu n'es pas mon bon ange, jamais tu ne viens m'avertir. Tu vois mes mots, c'est une chose étrange. Et tu me regardes souffrir. Depuis 20 ans, tu marches dans ma voie, et je ne saurais t'appeler. Qui donc es-tu? Si c'est Dieu qui t'envoie, tu me souris sans partager ma joie, tu me plains sans me consoler. Ce soir encore, je t'ai vu apparaître. C'était par une triste nuit. L'aile de vent battait à ma fenêtre. J'étais seule, courbée sur mon lit. J'y regardais une place chérie, tiède encore d'un baiser brûlant. Et je songeais comme la femme oublie, et je sentais un lambeau de ma vie qui se déchirait lentement. Je ressemblais de l'être de la veille, des cheveux, des débris d'amour. Tout ce passé me criait à l'oreille ces éternels sermons d'un jour. Je contemplais ces reliques sacrées qui me faisaient trembler la main, larmes du cœur par le cœur dévoré, et que les yeux qui les avaient pleurées ne reconnaîtront plus demain. J'enveloppais dans un morceau de bure ces ruines des jours heureux. Je me disais qu'ici-bas, ce qui dure, c'est une mèche de cheveux. Comme un plongeur dans une mer profonde, je me perdais dans tant d'oubli. De tous côtés, j'y retournais la sonde, et je pleurais seul, loin des yeux du monde, mon pauvre amour enseveli. J'allais poser le seau de sirop noir sur ce fragile et cher trésor. J'allais le rendre, et n'y pouvant pas croire, en pleurant, j'en doutais encore. Ah, faible femme, orgueilleuse, insensée, malgré toi, tu t'en souviendras. Pourquoi, grand Dieu, mentir à sa pensée? Pourquoi ces pleurs, cette gorge oppressée, ces sanglots, si tu n'aimais pas? Oui, tu languis, tu souffres et tu pleures, mais ta chimère est entre nous. Eh bien, adieu. Vous compterez les heures qui me sépareront de vous. Partez, partez, et dans ce cœur de glace emportez l'orgueil satisfait. Je sens encore les miens jeunes et vivaces, et bien des mots pourront y trouver place sur le mal que vous m'avez fait. Partez, partez, la nature immortelle n'a pas tout voulu vous donner. Ah, pauvre enfant, qui voulait être belle et ne savait pas pardonner. Allez, allez, suivez la destinée qui vous perd, n'a pas tout perdu. Jetez au vent notre amour consumé. Éternel Dieu, toi que j'ai tant aimé, si tu pars, pourquoi m'aimes-tu? Mais tout à coup, j'ai vu dans la nuit sombre une forme glisser sans bruit. Sur mon rideau, j'ai vu passer une ombre. Elle vient s'asseoir sur mon lit. Qui donc es-tu, morne et pâle visage, sombre portrait vêtu de noir? Que me veux-tu, triste oiseau de passage? Est-ce un vain rêve? Est-ce ma propre image que j'aperçois dans ce miroir? Qui donc es-tu,
spectre de ma jeunesse, pèlerin que rien n'a laissé, dis-moi pourquoi je te trouve sans cesse assis dans l'ombre où je passais. Qui donc es-tu, visiteur solitaire, hôte assidu de mes douleurs? Qu'as-tu donc fait pour me suivre sur terre? Qui donc es-tu? Qui donc es-tu, mon frère, qui n'apparaît qu'au jour des pleurs? La vision. Ami, notre Père est le tien. Je ne suis ni l'ange gardien, ni le mauvais destin des hommes. Ceux que j'aime, je ne sais pas de quel côté s'en vont leurs pas sur ce pot de fange où nous sommes. Je ne suis ni Dieu ni démon, et tu m'as nommé par mon nom quand tu m'as appelé ton frère. Où tu vas, j'y serai toujours, jusqu'au dernier de tes jours, où j'irai m'asseoir sur ta pierre. Le ciel m'a confié ton cœur. Quand tu seras dans la douleur, viens à moi sans inquiétude. Je te suivrai sur le chemin, mais je ne puis toucher ta main. Ami, je suis la solitude. Souvenir. En vain, le jour succède au jour. Il glisse sans laisser de traces. Dans mon âme, rien ne t'efface, ô dernier songe de l'amour. Je vois mes rapides années s'accumuler derrière moi, comme le chêne autour de soi, voit tomber ses feuilles fanées. Mon front est blanchi par le temps, mon sang refroidi coule à peine, semblable à cette onde qui enchaîne le souffle glacé des automnes. Mais ta jeune et brillante image que le regret vient embellir, dans mon sein ne saurait vieillir, comme l'âme, elle n'a point d'âge. Non, tu n'as pas quitté mes yeux, et quand mon regard solitaire cessa de te voir sur la terre, soudain, je te vis dans les cieux. Là, tu m'apparais tel encore que tu fusses à ce dernier jour, quand vers ton céleste séjour, tu t'envolas avec l'aurore. Ta pure et touchante beauté, dans les yeux même t'a suivi, tes yeux où s'éteignait la vie, rayon d'immortalité. Du zéphyr l'amoureuse haleine soulève encore tes longs cheveux. Sur ton sein, leurs flots ondulés retombent en tresses d'ébène.
L'ombre de ce voile incertain adoucit encore ton image, comme l'eau qui se dégage des derniers voiles du matin. Du soleil, la céleste flamme avec les jours revient et fuit. Mais mon amour n'a pas de nuit, et tu lui toujours sur mon âme. C'est toi que j'entends, que je vois, dans le désert, dans le nuage. L'onde réfléchit ton image, le zéphyr m'apporte ta voix. Tandis que la terre sommeille, si j'entends le vent soupirer, je crois t'entendre murmurer des mots sacrés à mon oreille. Si j'admire ces feux épars qui de nuit parsèment le voile, je crois de voir dans chaque étoile qui plaît le plus à mes regards. Et si le souffle du zéphyr m'enivre du parfum des fleurs, dans ses plus suaves odeurs, c'est ton souffle que je respire. C'est ta main qui sèche mes pleurs. Quand je vais, triste et solitaire, répandre en secret ma prière près des autels consolateurs. Quand je dors, tu veilles dans l'ombre. Tes ailes reposent sur moi. Tous mes songes viennent de toi, doux comme le regard d'une ombre. Pendant mon sommeil, si ta main de mes jours déliait la trame, céleste moitié de mon âme, j'irai m'éveiller dans ton sein. Comme deux rayons de l'aurore, comme deux soupirs confondus, nos deux âmes ne forment plus qu'une âme. Je soupire encore. L'amour de l'eau. Les nuages couraient sur la lune enflammée, comme sur l'incendie, on voit fuir la fumée, et les bois étaient noirs jusqu'à l'horizon. Nous marchions sans parler dans l'humide gazon, dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes, lorsque, sous les sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Nous avons écouté, retenant notre haleine et le pas suspendu. Ni le bois, ni la peine ne poussaient un soupir dans les airs, seulement la girouette en deuil criait au firmament, car le vent élevé bien au-dessus des terres n'effleurait de ses pieds que les tout solitaires, et les chênes d'en bas contre les rocs penchés sur leurs coudes semblaient endormis et couchés. Rien
ne bruissait donc lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs qui s'était mis en quête à regarder le sable en s'y couchant. Bientôt, lui qui jamais ici on ne vit un défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de 2 grands loups cerviers et de 2 louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux et cachant nos fusils et nos lueurs trop blanches, nous allions pas à pas en écartant les branches. 3 s'arrêtent et moi, cherchant ce qu'ils voyaient, j'aperçois tout à coup des yeux qui flamboyaient et je vois au-delà 4 formes légères qui dansaient sous la lune au milieu des bruyères. Comme font chaque jour à grand bruit sous nos yeux, quand le maître revient, les lévriers joyeux. Leur forme était semblable à la danse. Mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à 2 pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans ces murs l'homme, leur ennemi. Le père était debout et plus loin contre un arbre. Sa louve reposait comme celle de marbre qu'adoraient les Romains, et donc les flammes velues couvaient les demi-dieux Rémus et Romulus. Le loup vient et s'assied, les 2 jambes dressées par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il se jugeait perdu, puisqu'il était surpris, sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors, il a saisi, dans sa gueule brûlante, du chien le plus hardi, la gorge pantelante, et n'a pas desserré ses mâchoires de fer, malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair, et nos couteaux aigus qui, comme 2 tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles. Jusqu'au dernier moment où le chien étranglé, mort longtemps avant lui, sous ses pieds, a roulé. Le loup le quitte alors, et puis il nous regarde. Les couteaux qui restaient au flanc jusqu'à la garde, le coulaient au gazon tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore. Ensuite, il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche. Et sans daigner savoir comment il a péri, reformant ses grands yeux, meurt sans jeter un cri. Je reposais mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser, et je n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous 3, avaient voulu l'attendre et, comme je le crois, sans de ces 2 louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve. Mais son devoir était de les sauver, afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'on a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui pour avoir le coucher, le premier possesseuse du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'homme, que j'ai honte de nous
débiles que nous sommes. Comment on doit quitter la vie et tous ces mots. C'est vous qui le savez, sublimes animaux. Avoir ce que l'on fit sur terre et ce qu'on laisse, seul le silence est grand. Tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, feu que ton âme arrive à force de rester studieuse et pensive jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté. Gémir, pleurer, prier est également lâche. Fais énergiquement ta longue et lourde tâche dans la voie où le sort a voulu t'appeler, puis après, comme moi, souffre et meurt sans parler. Demain dès l'aube, demain dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste. Et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. Ce que le flot dit au rivage, ce que le vent dit au vieux mont, ce que l'astre dit au nuage, c'est le mot ineffable aimant. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a pour réchauffer le cœur un rayon de plus que la gloire. Et ce rayon, c'est le bonheur. Aime, qu'on les loue ou les blâme, toujours les grands cœurs aimeront. Joins cette jeunesse de l'âme à la jeunesse de ton front. Aime, afin de charmer tes heures, afin qu'on voit en tes beaux yeux des voluptés intérieures, le sourire mystérieux. Aimons-nous toujours davantage, unissons-nous mieux chaque jour. Les arbres croissent en feuillage, que notre âme croisse en amour. Soyons le miroir et l'image, soyons la fleur et le parfum. Les amants qui seuls, sous l'ombrage, se sentent deux et ne sont qu'un. Les poètes cherchent les belles, la femme, ange aux chastes faveurs, aime à rafraîchir sous ses ailes ses grands fronts brûlants et rêveurs. Venez à nous, beauté touchante, viens à moi, toi, mon bien, ma loi.
ange, viens à moi quand tu chantes, et quand tu pleures, viens à moi. Nous seuls comprenons vos extases, car notre esprit n'est point moqueur, car les poètes sont les vases où les femmes versent leur cœur. Moi qui ne cherche dans ce monde que la seule réalité, moi qui laissais fuir comme l'onde tout ce qui n'est que vanité, je préfère au bien dont s'enivre l'orgueil du soldat ou du roi, l'ombre que tu fais sur mon livre, quand ton front se penche sur moi. Toute ambition allumée dans notre esprit brasier subtil tombe en cendres ou vole en fumée, et l'on se dit, qu'en reste-t-il? Tout plaisir, fleur à peine éclose, dans notre avril sombre et tyrannie, ses feuilles meurent, lit, myrte ou rose, et l'on se dit, c'est donc fini. L'amour seul reste. Ô noble femme, si tu veux, dans ce vil séjour, garde ta foi, gardez ton âme, gardez ton Dieu, garde l'amour, conserve en ton cœur sans rien craindre. Dusses-tu pleurer et souffrir la flamme qui ne peut s'éteindre et la fleur qui ne peut mourir. Il lui disait, vois-tu, il lui disait, vois-tu, si tous deux nous pouvions, l'âme pleine de foi, le cœur plein de rayons, ivre de douce extase et de mélancolie, rompre les 1000 nœuds dont la ville nous lie. Si nous pouvions quitter ce Paris triste et fou, nous fuirions, nous irions quelque part, n'importe où, chercher loin des vains bruits, loin des haines jalouses, un coin où nous aurions des arbres, des pelouses, une maison petite avec des fleurs, un peu de solitude, un peu de silence, un ciel bleu, la chanson d'un oiseau qui sur le toit se pose, de l'ombre. Et quel besoin avons-nous d'autre chose? Je respire, tu palpites. Tu sais, à quoi bon, hélas, rester là si tu me quittes et vivre si tu t'en vas? À quoi bon vivre étant l'ombre de cet ange qui s'enfuit? À quoi bon, sous le ciel sombre, n'être plus que de la nuit? Je suis la fleur des murailles, dont avril est le seul bien. Il suffit que tu t'en ailles pour qu'il ne reste plus rien. Tu m'entoures d'auréoles, te voir est mon seul souci. Il suffit que tu t'envoles pour que je m'envole aussi. Si tu pars, mon front se penche, mon âme au ciel son berceau fuira dans ta main blanche. Tu tiens ce sauvage oiseau. Que veux-tu que je devienne si je n'entends plus ton pas? Est-ce ta vie ou la mienne qui s'en va? Je ne sais pas. Quand mon orage succombe, j'en reprends dans ton cœur pur. Je suis comme la colombe qui vient boire au lac d'azur. L'amour fait comprendre à l'âme l'univers salubre et béni. Et cette petite flamme seule éclaire l'infini. Sans toi, toute la nature n'est plus qu'un cachot fermé, où je vais à l'aventure, pâle et n'étant plus aimé. Sans toi, tous ces feuilles tombent, l'ombre emplit mon noir sourcil. Une fête est une tombe, la patrie est un exil. Je t'implore et réclame
Ne fuis pas loin de mes mots, ô fauvette de mon âme qui chante dans mes rameaux. De quoi puis-je avoir envie? De quoi puis-je avoir effroi? Que ferais-je de la vie si tu n'es plus près de moi? Tu portes dans la lumière, tu portes dans les buissons, sur une aile ma prière et sur l'autre mes chansons. Que dirais-je au chant que voile l'inconsolable douleur? Que ferais-je de l'étoile? Que ferais-je de la fleur? Que dirais-je au bois morose qui illuminait ta douceur? Que répondrais-je à la rose disant: où donc est ma sœur? J'en mourrai, fuis si tu l'oses. À quoi bon, jour révolu, regarder toutes ces choses qu'elle ne regarde plus? Que ferais-je de la lyre, de la vertu, du destin, hélas? Et sans ton sourire, que ferais-je du matin? Que ferais-je seul, farouche, sans toi, du jour et déçu, de mes baisers sans ta bouche et de mes pleurs sans tes yeux? El desdichado. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Ma seule étoile est morte, et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le postlipe et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé, et la treille ou le pampre à la rose salie. Suis-je amour ou Phébus, Lusignan ou Byron? Mon front est rouge encore du baiser de la reine. Je rêvais dans la grotte où nage la sirène, et j'ai 2 fois vainqueur traversé l'Archeron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Premier sourire du printemps. Tandis qu'à leurs œuvres perverses, les hommes courent haletants, Mars qui rit, malgré les averses, prépare en secret le printemps. Pour les petites pâquerettes, sournoisement lorsque tout dort, il repasse des collerettes et cisèle des boutons d'or. Dans le verger et dans la vigne, il s'en va, furtif, perruquier, avec une houppe de cygne, poudrée à frimas l'amandier. La nature où dit se repose, lui descend au jardin désert, et lasse les boutons de rose dans leur corset de velours vert. Tout en composant des solfèges qu'au merle il siffle à mi-voix, il sème au prix les personnages et les violettes au bois. Sur le cresson de la fontaine, où le cerf boit, l'oreille au guet, de sa main cachée il égrène les grelots d'argent du muguet. Sous l'herbe, pour que tu l'accueilles, il met la fraise au teint vermeil et te tresse un chapeau de feuilles pour te garantir du soleil. Puis, lorsque sa besogne est faite,
et que son règne va finir, au seuil d'avril tournant la tête, il dit « Printemps, tu peux venir ». Le désert. Quand le bédouin qui va de l'Oreb en Syrie lit au tronc du dattier sa cavale amaigrie et sous l'ombre poudreuse où sèche le fruit mort, dans son rude manteau s'enveloppe et s'endort. Revoit-il, faisant trêve aux ardentes fatigues, la lointaine oasie où rougissent les figues, et l'étroite vallée où campe sa tribu, et la source courante où ses lèvres ont bu, et les brebis bêlant, et les bœufs à leur crèche, et les femmes causant près des citernes fraîches, où, sur le sable, en ronde, les chameliers assis au lieu de la lune écoutant les récits. Non, par-delà le cours des heures éphémères, son âme est en voyage au pays des chimères. Il rêve qu'Alborac, le cheval glorieux, l'emporte en hennissant dans la hauteur des cieux. Il tressaille, il croit voir par les nuits enflammées les fils de genêts à ses côtés pâmés. De leurs cheveux plus noirs que la nuit de l'enfer monte un âcre parfum qui lui brûle la chair. Il crie, il veut saisir, pressé sur sa poitrine entre ses bras tendus, sa vision divine. Mais sur la dune, au loin, le chacal a hurlé. Sa cavale piétine et son rêve est troublé. Plus de genêts, partout la flamme et le silence, et le grand ciel qui vrait sur l'étendue immense. Leçon de chant. Moi, je regardais ce coup-là. Maintenant chantez, me dit Paul, avec des mines d'Attila. Moi, je regardais ce coup-là. Puis, un peu de temps s'écoula. Qu'elle était blanche, son épaule. Moi, je regardais ce coup-là. Maintenant chantez, me dit Paul. Correspondance, poème de Charles Baudelaire. La nature est un temple où de savants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec de regards familiers, comme de lents échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté. Les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il est des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme les eaux bois, verts comme les prairies, et d'autres corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le muse, le benjoin et l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. Lu par Iman Omar.
l'homme et la mer. Homme libre, toujours tu chériras la mer. La mer est ton miroir, tu contemples ton âme dans le déroulement infini de sa lame, et ton esprit n'est pas un gouffre moins amer. Tu te plais à plonger au sein de ton image, tu l'embrasses des yeux et des bras, et ton cœur se distrait quelquefois de sa propre rumeur, au bruit de cette plainte indomptable et sauvage. Vous êtes tous laids, deux ténébreux et discrets. Homme, nul n'a sondé le fond de tes abîmes. Ô mer, nul ne connaît tes richesses intimes, tant vous êtes jaloux de garder au secret. Et cependant, voilà des siècles innombrables que vous vous combattez sans pitié ni remords, tellement vous aimez le carnage et la mort. Ô lutteurs éternels, ô frères implacables. La musique, poème de Charles Baudelaire. La musique souvent me prend comme une mer vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vaste éther. Je mets à la voile, la poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade le dos des flots enencelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre, le bon vent, la tempête et ses convulsions. Sur l'immense gouffre me berce d'autrefois, calme, plat, grand miroir de mon désespoir. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés dans ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre, les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. L'albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissant piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traîner
à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui, naguère, si beau, qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mine, en boitant, l'infirme qui voulait. Le poète est semblant au prince dénué. Il hante les tempêtes et se rit de l'archer, exilé sur le sol, au milieu des nuées. Ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Charles Baudelaire, 1821-1867. Jean-Pierre Rivet, Coporail, 2019. Parfum exotique, poème de Charles Baudelaire. Quand les deux yeux fermés en un soir chaud d'automne, je respire l'odeur de ton sein chaleureux. Je vois se dérouler des rivages heureux qui éblouissent les feux d'un soleil monotone. Une île paresseuse où la nature donne des arbres singuliers et des fruits savoureux, des hommes dont le corps est mince et vigoureux, et des femmes dont l'oual par sa franchise étonne. Guidé par ton odeur vers de charmants climats, je vois un port rempli de voiles et de mâts. Encore tout fatigué par la vague marine, pendant que le parfum des vers d'un marinier qui circule dans l'air et m'enfle la narine, se mêle dans mon âme au chant des mariniers. Lu par Iman Omar. Chant d'automne, poème de Charles Baudelaire. Bientôt nous plongerons dans l'effroi de ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être. Colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé. Et, comme dans le soleil, dans son enfer polaire, mon cours ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute en frémissant chaque bûche qui tombe. L'échafaud combattu n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier infatigable et lourd. Il me semble bercé par ce choc monotone qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été. Voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais toujours aujourd'hui m'est amère. Et rien, ni votre amour, ni le boudoir, ni l'âtre, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant, aimez-moi, tendre court, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant, amante ou sourd, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, elle est avide. Ah, laissez-moi mon front posé sur vos genoux, goûter en regrettant l'été blanc et torride de l'arrière-saison, le rayon jaune et doux. Lu par Iman Omar. Bien loin d'ici, poème de Charles Baudelaire. C'est ici la case sacrée, où cette fille, très parée, tranquille et toujours préparée, d'une main éventant ses seins et ses coudes dans les coussins, écoute pleurer les bassins. C'est la chambre de Dorothée, la brise et l'eau chantent au loin, leur chanson de sanglots heurtés pour bercer cet enfant gâté. Du haut en bas, avec grand soin, sa peau délicate et frottée
d'huile odorante et de benjoin. Des fleurs se peinent dans un coin. Lu par Iman Omar. Le coucher du soleil romantique, poème de Charles Baudelaire. Quand le soleil est beau, quand tout frais il se lève, comme une explosion nous lançant son bonjour. Bienheureux celui-là qui peut avec amour saluer son coucher plus glorieux qu'un rêve. Je me souviens, j'ai vu tout, fleurs, sources, sillons, se pâmer sous son œil comme un cours qui palpite. Courant vers l'horizon, il est tard, courant vite, pour attraper au moins un oblique rayon. Mais je poursuis en vain le Dieu qui se retire. L'irrésistible nuit établit son empire. Noire, humide, funeste et pleine de frissons, une odeur de tombeau dans les ténèbres nage. Et mon pied peureux froisse au bord du marécage, des crapauds imprévus et de froid l'immense. Lu par Iman Omar. Spleen, quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle. Poème de Charles Baudelaire. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que les nuits. Quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance, comme une chauve-souris, s'en va battant les murs de son aile timide et se cognant la tête à des plafonds pourris, quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux. Des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement, et de longs corbillards, sans tambour ni musique, défilent lentement dans mon âme. L'espoir vaincu pleure et l'angoisse atroce, despotique, sur mon crâne incliné, plante son drapeau noir. Lu par Iman Omar. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin,
comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. Première soirée. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuilles. Malinement, tout près, assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnaient d'aise ses petits pieds si fins. Je regardais, couleur de cire, un petit rayon buissonnier papillonner dans son sourire, et sur son sein, mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles. Elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en claires trilles, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. Veux-tu finir? La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvre palpitant sous ma lèvre, je baisai doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. Oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. Je lui jetai le reste au sein, dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets, malinement tout près. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone, tout suffocant et blême. Quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Il pleure dans mon cœur. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie. Ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison, dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison. Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Es-tu brune ou blonde? Es-tu brune ou blonde? Sont-ils noirs ou bleus, tes yeux? Je n'en sais rien, mais j'aime leur clarté profonde. Mais j'adore le désordre de tes cheveux. Es-tu douce ou dure? Est-il sensible ou moqueur, ton cœur? Je n'en sais rien, mais je rends grâce à la nature d'avoir fait de ton cœur mon maître et mon vainqueur. Fidèle, infidèle, qu'est-ce que ça fait, au fait? Puisque toujours dispose à couronner mon zèle, ta beauté sert de gage à mon plus cher souhait. Conte de Lautréamont. Citation propre à l'auteur. Les chants de Maldoror. J'établirai dans quelques lignes comment Maldoror fut bon pendant ses premières années où il vécut heureux. C'est fait. Vieil océan, ta forme harmonieusement sphérique qui réjouit la face grave de la géométrie
ne me rappellent que trop les petits yeux de l'homme, pareils à ceux du sanglier pour la petitesse et à ceux des oiseaux de nuit pour la perfection oculaire du contour. Fossoyeur, il est beau de contempler les ruines des cités, mais il est plus beau de contempler les ruines des humains. L'éléphant se laisse caresser. Le cou, non. Je ne vous conseille pas de tenter cet essai périlleux. Arithmétique, algèbre, géométrie, trinité grandiose, triangle lumineux. Celui qui ne vous a pas connu est un insensé. Mais je ne me plaindrai pas. J'ai reçu la vie comme une blessure et j'ai défendu au suicide de guérir la cicatrice. Je veux que le Créateur en contemple à chaque heure de son éternité la crevasse béante. C'est le châtiment que je lui inflige. L'après-midi d'un faune. Stéphane Mallarmé. Le faune. Ces nymphes, je les veux perpétuer, si claires leur incarnat légère qu'ils voltigent dans l'air assoupi de sommeil touffu. Aimais-je un rêve? Mon doute, amas de nuit ancienne, s'achève en maintes rameaux subtils qui demeuraient les vrais bois même. Oh, prouve, hélas, que bien seul je m'offrais pour triomphe la faute idéale de rose. Réfléchissons. Ou si les femmes dont tu glosses figurent un souhait de tes seins fabuleux. Faune, l'illusion s'échappe des yeux bleus et froides comme une source en pleurs de la plus chaste. Mais l'autre, tout soupir, dis-tu qu'elle contraste comme brise du jour chaude dans ta toison? Que non, par l'immobile et las pamoison, suffocant de chaleur le matin frais sur le luth, ne murmure point d'eau que ne verse ma flûte au bosquet arrosé d'accord. Et le seul vent hors des deux dieux prompt à s'exhaler avant qu'il disperse le son dans une pluie aride. C'est à l'horizon par émier d'une ride le visible et serein souffle artificiel de l'inspiration qui regagne le ciel. Au bord sicilien d'un calme marécage, qu'à l'envie des soleils ma vanité saccage. Tacite, sous les fleurs d'étincelles comptées, que je coupais ici les creux rhododomptés par le talon. Quand, sur leur glauque de lointaine verdure dédiant leur vie à des fontaines, on doit un blancheur animal au repos, et qu'au prélude lent où naissant les pipeaux, ce vol de cygnes, non, de naïades se sauve ou prolonge. Inerte, tout brûle dans leur fauve, sans marquer par quel art ensemble des talents trop d'humains souhaiter ceux qui cherchent le là. Alors, m'éveillerai-je à la ferveur première, droit et seul, sous un flot antique de lumière, lit, est l'un de vous tous pour l'ingénuité. Autre que ce douriant, par leurs lèvres ébruitées, le baiser qui, tout bas des perfides azurs,
Mon sein, vierge de preuves, atteste une morsure mystérieuse, due à quelque auguste don. Mais bah, arcane tel élu pour confident, le donc vaste et jumeau dont sous l'azur on joue, qui, détournant à soi le trouble de la joue, rêve dans un solo langue que nous amusions la beauté d'alentour par des confusions, fausses entre elles-mêmes et notre chant crédule, et de faire aussi haut que l'amour se module, évanouir du songe ordinaire des eaux, ou de flancs purs suivis avec mes regards clos, une sonore, vaine et monotone ligne. Tâche donc, instrument de fuite, ô maligne, syrinx, de refleurir au lac où tu m'attends. Moi, de ma rumeur fière, je vais parler longtemps des déesses et par d'idolâtres peintures à leur ombre enlever encore des ceintures. Ainsi, quand des raisins j'ai sucé la clarté, pour venir un regret pour ma feinte écartée, rieur, je lève au ciel de thé la grappe vide et soufflant dans ses peaux lumineuses, avides d'ivresse, jusqu'au soir, je regarde au travers.